aja. Anak Betawi. Cinta kita melukis sejarah. Eh, lu jangan sekalian bucin be lu. Enggak cukup gue sekali bucin, harus putusin cewek gue. Pikirin munggah ini. Ngomong-ngomong enggak, malunya udah nyiapin apaan dong? Ah, gua bingung juga lagi belum begini. Gua kemarin ke pasar juga rada acen-acen. Lah, emak gue nyiapin pepes bandeng dong. Karena tulangnya banyak banget lah. Kalau gitu besok munggah gua mampir ke rumah lu ya. Iya dah, udah boleh ajak sekeluarga biar dapet beseknya 5 biji. Orang apa-apa dah. Ya, lu kira tahlilan, gua besek. Beset, lu kira makan jalan gitu. Gua kayak pengen apa besok nih ya. Makanan ini gua daging. Ah, udah daging apa yang ada? Nila gua, nila ada nila gua buat dan Gila, bebek kali. Nah, bebek siapa be udah. Bisa gua sikat be udah. Udah apa aja daripada mikirin hubungan B dan kita happy happy aja nyanyi. Nyanyi apa beda? Nyanyi apa? Iya, yang ada di Indosiar itu, yang ada selingkuh bayi itu, yang ada temen banyak itu. Eh, itu kejap, si kejap. Ya kejap apa sih? Yang kata itu tuh yang istrinya nangis bayi. Tahu. Ah, Yang kayak gini nih. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu buat hati ini. Dulu dulu dulu. Gimana suara gue? Lu besok kemana lu? Hah? Besok kemana lu? Jadi besok aja nyanyinya. Emang apa? Oh, palas banget lu hancur. Gua hancur lu tega apa sama gua. Lu udah Katanya kayak lu ajak ya gua ke studio. Udah kayak ini lu, ikan bandeng udah pada lodo. Buset, lodo. Parah lu. Buset. Ini ya pengen munggah ini tanam suri orang mateng-mateng mending dah ada yang beli mah kagak, ini orang mateng-mateng dan bat gua ya orang-orang makan daging. Gua pergi dulu ah, kali di sana ada bocah gua ditemenin curhat kali. Ada apa duduk itu gua pengen Eh, curhat duduk itu. nih, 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 nih. Lu mau curhat apa lu? Curhat gua, Don. Apa? Karena tanam suri ini gua nanam suri mending dah ada yang beli mah ora. Karena ada Lu jualnya sekilo mahal kali, sekilo 50.000. Ya. Udah tau orang-orang sekilo ceban. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. 25 gua main. 25, aturnya goceng gitu biar banyak Lu beli. kira itu Ya gua udah naik haji begitu mah. Mana lu mau naik haji mulu kalau mau cepet duit sono lu, pesugihan sono lu. Iya, di mana, Don? Dosa Doni. Lah itu dosa lu pengen cepet bae. Ngepet sono lu. Di mana sih ngepet emang? Lu kalau mau ini suruh lu dapet ini cepet laku nih ya. Lu dalam di sono di pengarangan di sono lu. Besok dah, besok ya gua kesana ya. Iya. Lu ngikut ora? Gua aja ngikut. Ya udah besok Ntar ya. ajak-ajak gua ya, ntar lu bagi gua. Iya udah. Gua Emang separohnya, Tim suruh lu udah pada lu separohnya gitu. Lu pada meletak mana? Kali di sana mah orang matang gila aku. Ini bae. Kalau orang laku Kalau orang laku mana yuk? makan Doni. Lah apa orang mateng? Gimana? Eh, lah ini gua pusing ini ngeliatin lu ngobrol be. Nah, lu di sini dah. Gua udah diajak ngobrol. Nah, gitu. Nih, lu kalau cepet pengen cepet kaya mana ya? Lu pesugihan dah sono no. Jangan lu dosa. Lah, lu pengennya cepet bae Emang kaya. pesugihan di mana sih? Oh no, pengarangan tanah hukum. Ya udah dah, gua samperin ya. Iya dah. A few moments later. Buset aja. Gimana? Ah, ini gua pengen ke tanah ungkup. Ngapain lu tolol? Lah ini katanya mencuri lu. Lah pengen penyugihan lu. Ya ampun. Ih, Jangan selisih. Katanya kalau penyugihan cepet kaya. Lu percaya baik. Hah? Rezeki mah udah ada yang ngatur. Lah, ntar gua- dukun. Lah ini gua pengen kaya aja deh lu kalau gua udah kaya Ah, gua gua mau bagi. percaya dah sama lu dah. Udah, udah. Ntar kalau udah gua kaya lu awas lu ya, orang gua bagi lu pada lu. Beko. Salam. Oh, si subur pengen mana kata? Lah ampun. Gua suruh pesugihan dia pengarangan tanah ungkup. Lu tipu kali dia ya? Buset deh, aneh. Iya dia ya. Iya. Gituan. Itu jadi Goblok begitu banget ya Jon ya. bae dia. Jon ya. Iya parah. Parah banget, parah banget dia. Dia ngapa emang munggah rumah ini? Iya katanya emaknya pengen makan daging, katanya makan empal gitu katanya. Ada gua suruh ge, motong ngono. Ayam sapi ge lagi Ini jalan. ge udah empang dulu. Gue empang gue gini. Bukannya ini orang pada ada. Turut, gua berturut. Kemarin mah ada sih lele, jair. Oh, nu kali pancing bocah dia. Iya. Gerakan ini. Kemarin itu si Bor baru dipancingin di sini. Cowok. Bukan Don. Gara-gara adiknya si ini kemarin datang sini tuh, mancing-mancing. Joker. Iya. Bukan, Jon. Jon, lagi itu bocah mancingin sini. Mending dah di main-main tuh dijewer-jewer begini. Pokoknya gua Eh, gua syukurin lu. Ketahuan gua yang mancing tuh gua pantekin dulu. Iya lagi lockdown begini. Iya, lagi lockdown ini. Iya, tapi kalau ada munggah gua bagiin separuh-separuh buntut-buntutnya. Tulang-tulang mau kebagian. Gua mendingan mancing dulu dah di tanah si Jon. Jon, lu mana ini? Lu mau kemana? Boleh dah, kita Dengerin dulu. Gua kalau ntar gua bagi-bagi gua yang gua 60%-nya, lu 10%. Eh, dengerin gua dulu lagi. Ntar lu gua beliin apa ya? Ntar lu gua beliin ini lu. Empang, ikan nila. Lu mau nggak? Ya. Dengerin dulu, apa dengerin dulu. Lu jalan-jalan dulu. Ntar gua kayak gua beliin mobil gelato. Tapi Jun, Jun air Jun, Jun, tapi Jun gimana? Terus bergila mau mancing aja danau si Jon. Selamat. Mending bae kalau ikan jadi tumbal anak lu tolol Jon. Ah bodoh ah. Awas lu ya. Belum ge lu kena ajab, lu sumpahin kena ajab lu ya. Eh, gua alat tuh bego. Ini balik aja udah. Gua pokoknya empang gua dengan ini gua pantekin. Gua pengen Ntar jebak habis maghrib ge. Coba Don. Gua pantekin gua pulang ge. Ntar kemari lagi. Ya udah. Yuk. Alhamdulillah emang si Jon kosong. Kebenaran bae. Main, main, main. Ikan dia obok-obok, apa dia obok-obok, biar goyang. Aduh, jala gua segala ketinggalan lagi di empang ini. Ketinggalan mulu gua, bingung gua pilih. Mana tahu ini enaknya beli di situ angkop-angkopan. Nah, lu ternyata lu yang tertarik lu ya mancingin empang gua. Orang tahu punya beduk kali lu ya. Aduh, Emang nggak tahu cepat ini. Lu Tangannya dapet ikan lele doang nih. buset deh. Lu ternyata ini ya ikan gua sampai habis. Ikan gua lu sisain sapu-sapu doang. Lu kira sapu-sapu bisa dimasak kali? Nggak bisa bang. Jadi bang, saya balik dulu pulang. Ya udah dah, lu balik sana dah pada ikan gua pancing. Capek di sini.